Nitekana umunezero nsubire ngusuhuze nkuha ikaze nshuti mukunzi wacu wobandanya kubana natwe ngaha kuri ino mboneshakure igushikiriza amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho biriko biravugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu. Ndaguhaye ikaze, ndaguhaye mwiriwe neza cange mwaramutse neza bivanye n'aho udukurikira uherereye ku mugoroba w'uno munsi, igenekerezo rya 22 z'ukwezi kw'icumi na rimwe umwaka ni 2023. Wowe udukurikira uri mu gihugu c'u Burundi ndaguhaye ikaze nanakwipfuriza kubandanya uraroranirwa no kugira ijoro ryiza, ndetse nawe udukurikira uri hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi ndaguhaye mwiriwe neza cange mwaramutse bivanye n'aho udukurikira uherereye. Utegerezwa gusa gufyonda sabone cange subscribe nawe utaravyondako hama ukabandanya urashikirwa n'amakuru, ibiganiro kumwe n'inkuru tubandanya gushikiriza binyuriye ngaha kuri ino mboneshakure imwe rudende, ibigutohoreza hama ikabigushikiriza vyose uko vyakabaye kamwe ku kandi mu buryo butosoye kandi butomoye atana kamwe kavuyemwo. Ngaha nyene tugushikiriza ibiriko biravugwa mu bisata bitandukanye nk'igisata c'ubutungane, igisata c'agateka ka zina muntu, igisata ca politike, igisata c'inkino, igisata c'indero, igisata c'amagara y'abantu, igisata c'indero, igisata c'uburimyi n'ubworozi, igisata c'imigenderanire n'ayandi makungu kumwe n'ibindi bisata bitandukanye hoba mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu caco mu yandi makungu. Bandanya kubana natwe. Ano makuru rero haraba ashimikiye ku ngingo nkuru nkuru zikurikira: Dieudonné Murengerantwari yinjijwe ibohero rikuru rya Mpimba kuri uno mugoroba. Dieudonné Murengerantwari yahora arongoye ibanki nkuru y'igihugu BRB yarahagaritswe ku wa ndwi z'ukwezi kw'icumi 2023. Inyuma y'ukwezi n'inusu yari amaze mu gasho k'iperereza, uyu munsi yinjijwe ibohero rikuru rya Mpimba. Yashikijwe aho bita muri quartier Mineri Adulte. Dieudonné Murengerantwari akurikiranwa ku vyaha birimwo guhungabanya ubutunzi bw'igihugu, kwakira ibiturire, gukoresha amafaranga ava mu vyaha no kunyuruza amatungo y'igihugu. Ino nkuru ku buryo buramvuye ni mukanyi ntuje kure, ico utegerezwa gusa nyene ni ukubandanya kubana natwe. Nayo mu bindi kandi ntunyemerere ngushikirize iyi nkuru ivuga ko i Buterere hari umwana w'imyaka 5 yafashwe ku nguvu baca baramwica bamunize. Ni inkuru iteye umubabaro, ni inkuru y'agahomerabunwe, birababaje cane. Iyi nkuru nyene nayibonye ku rubuga rwa radiyo televiziyo Isanganiro, numiwe ndabisomye nsigara ndibaza ingene ibintu nk'ibi biba abategetsi b'u Burundi bakaguma mu gacerere. Ku wa mbere uheze igenekerezo rya 20 z'ukwezi kw'icumi na rimwe 2023, Isanganiro yanditse igira iti: umwana w'umukobwa w'imyaka 5 yaba muri quartier Nyarumanga zone Buterere yatowe ikiziga mu gatondo ko kuri uwa mbere. Amakuru avaho vyabereye akaba avuga ko yafashwe ku nguvu n'abantu bataramenyekana baca baramuniga. Umuvyeyi wiwe ashikiriza ko yatanguye kumubura isaha 12 z'umugoroba. Asigura ko umubanyi yamubwiye ko hari umukobwa yaje kumutora aca amutwara kuraba ireresi. Uwo muvyeyi akaba amenyesha ko bukeye basanze ikiziga c'umwana wiwe kiri ahitwa kwa Makara. Asaba ko abakoze ico kibi bofatwa bagahanwa. Umwe mu babanyi yikeka ko vyoba vyakozwe n'abagabo banywa ibiyayuramutwe bagenda mw'ijoro baborewe. N'uwurongoye zone haremeza ko ivyo bibi bikorwa n'abagabo bafata ibinyobwa bikaze cane. Serge Hategekimana akaba asaba ko haba itegeko ribuza kudandaza ivyo binyobwa bikaze mu mabutike bikaja mu bunywero. Bagenzi, igihugu cacu kiragwaye bikomeye. Iki caha kirarengeye ubwenge bw'umuntu. Biragoye no kubishira mu mutwe. Ariko ikibabaje kurusha n'ingene ibintu nk'ibi birengana nk'ibintu bisanzwe. Twoba twaramenyereye ikibi ku buryo kumva ibintu nk'ibi bisigaye bisanzwe. Umukuru w'igihugu yoba amenya ibintu nk'ibi akumva bisanzwe. Umushikiranganji wa mbere yoba abimenya akavyumva nk'icaha gisanzwe. Umushikiranganji w'ubutungane yoba yaravyumvise aranuma. CNIDH yoba yaravyumvise. Umukuru w'igisagara ca Bujumbura yoba yarabimenye akanuma. Abatwara igipolisi boba barumvise bino bintu. Abakuru b'amasengero boba baramenye rino vumwe.
iki ni ikintu categerezwa guhagurutsa igihugu cose tukibuka twese abana bacu tukiyamiriza iri vumwe mu gihugu ababikoze bagafatwa kandi bagahanwa vy'akarorero sinumva ingene turonka umwanya wo kwirirwa turiruka inyuma y'urumuri tukabura umwanya n'umutima wo kwiyamiriza amabi nk'aya abomenya umwidondoro w'uyu mwana bowudusangiza kuri WhatsApp akamenyetso ko guteranya 3, 2, 4, 6, 5, 5, ni inkuru ibabaje ni n'inkuru kandi inateye agashavu nayo kandi ntunyemerere mbandanye na ya nkuru nari ntanguye nkugeza ko mu ntango z'ano makuru ivuga ko Dieudonné Murengerantwari yinjijwe ibohero rikuru rya Mpimba kuri uno mugoroba Dieudonné Murengerantwari yahora arongoye ibanki nkuru y'igihugu BRB yarahagaritswe ku wa ndwi z'ukwezi kw'icumi 2023 inyuma y'ukwezi n'inusu yari amaze mu gasho k'iperereza uyu munsi yinjijwe ibohero rikuru rya Mpimba yashikijwe aho bita muri quartier mineri Adirte Dieudonné Murengerantwari akurikiranwa ku vyaha birimwo guhungabanya ubutunzi bw'igihugu kwakira ibiturire gukoresha amafaranga ava mu vyaha no kunyuruza amatungo y'igihugu hari amasoko avuga ko Dieudonné Murengerantwari azira kuba atarashoboye kunyegeza ko hari amafaranga menshi y'igihugu akoreshwa n'umuryango w'umukuru w'igihugu mu buryo budahuye n'amategeko aha hakaba havugwa amamiliyoni y'amadolari ahabwa ishirahamwe Prestige rivugwa ko ari irya Angeline Ndayishimiye Perezida Ndayishimiye wenyene hakaba aherutse gutangaza ko ikigega c'isi yose FMI kimwagiriza ko ari we musuma mukuru mu Burundi Perezida Ndayishimiye we yatangaje ko bamushirako ubusuma bukorwa n'abandi bategetsi nayo mu yariko aravugwa hanze y'imbibe z'igihugu c'u Burundi nuko ikakuma mw'ikambi ihaye indaro impunzi mu gihugu ca Kenya hariko haravugwa inzoka zugarije ku nyubakwa y'ibiro vy'abarongoye ikambi izo ngorane zabaye kuva kuri uwu wa mbere uheze kandi gushika kuri uwu wa gatanu iyo nyubakwa ntiyari bwasubire gukora inzoka nyinshi ziharurwa muri 20 zari zugarije ibiro vy'uwurongoye ikambi ni inkuru hitumvikana ariko iyo wumvirije ivyo impunzi zivuga canke abajejwe umutekano bararira iyo nyubakwa y'indongozi z'ikambi ya Kakuma muri Kenya iteye amakenga iyo nyubakwa niyo cicaro gikuru c'abaserukira leta ya Kenya mu ikambi iharurwamwo ibiro biri hagati ya 25 na 30 ku bwa bamwe mu mpunzi bama baja kuvyitura kuri hari ivyo bakeneye iraba ikambi ya Kakuma n'igice cugawe ca Karobeyeyi iyo nyubakwa ndayizi neza iri muri zone ya Kakuma ya kane inyuma y'ikirindiro c'abapolisi bagize ikambi noshobora mbere kujayo naho noba mpumirije kuko inzira ijayo ndayizi neza kandi ni hafi yaho mba muri iyo zone nyene niko bishikirizwa n'umwe mu mpunzi aza aho hantu ico kibazo c'inzoka cavuzwe ku wa 13 Munyonyo mw'ijoro n'abajejwe umutekano bararira ico kibanza ku wa kabiri abakozi ba leta ya Kenya mu karere ka Turkana West bafashe minenerwe ayo makuru bamaze gushika mu gitondo basanze ibintu vyahindutse baricaye nk'uko bisanzwe hatana kimwe babona iminota mike inyuma yaho ibiyoka bitari munsi ya 10 birebire kandi bifise imitwe minini vyaraje abantu bose bari muri iyo nyubakwa barashwiragiye nk'uko bivugwa n'amasoko menshi atandukanye harimwo abari hafi y'ivyo biro bamwe buriye impome kugira ngo basimbire inyuma imodokari zabo zize kubatora bose basiga imiryango y'ibiro itugaye uko akaba ariko impunzi zongerako umunsi wose ntibagarutse muri ivyo biro bukeye bwaho ku munsi wa gatatu ivyo biro vyari bicugarijwe n'ivyo biyoka binini binini gushika mbere kuri ubu wa kane ikibazo carakomeye aha mw'ikambi kandi nta muntu yubahuka kuhagera uko akaba ariko izo mpunzi zongerako ku munsi wa kane abajejwe umutekano muri ico kibanza bavuga ko bagerageje guharura izo nzoka zirenga 25 mbere ntiziri munsi ya 30 uko akaba ariko bamenyesheje bakagabisha ko bazova muri ico gice hamwe batokongererezwa abajejwe umutekano bo mu gisirikare bo bafise inkoho
Irindi soko rivuga ko yoba hari umwe mu mpunzi aturuka muri Kongo yoba hataratunganirijwe neza ku munsi wa mbere aca afata ingingo yo kwihora akoresheje amangetengete. Ni inkuru igoye guhinyuza ku bw'abarongoye ikambi. Nubwo biri uko ariko abo bajejwe intwaro nyene basaba uwo wese azi uko izo nzoka zokwirukanwa kubikora ku neza y'ababa muri iyo kambi yose. Abo bategetsi bakaba bemeza ko ataco bazogira uwo wese yofasha muri ico gikorwa ko ata bihano kandi atazomenyekana. Nta n'umwe haragerageza umuti uwo ari wo wose kandi n'iyo mpunzi ya Kongo yikekwa ntiriyerekana. Hagati aho ibikorwa vyo mw'iyandikiro ndangamuntu, amatati, indangamuntu z'ubuhinga bwa none canke gukora amadosiye ajanye no kunguruza ubu vyarahagaze bivuye kuri ico kibazo mw'ikambi ya Kakuma iharurwamwo impunzi zirenga ibihumbi 200 harimwo abarundi barenga ibihumbi 25. Ngaha akaba ariho nsoreje ano makuru nari naguteguriye hariko aravugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu. Ndakwipfurije kugira umunsi mwiza no kubandanya uraroranirwa.